Динди, давай принеси жик. Ниже серикин. Пицца жик, давай. Номер услай. Жик, тогда. Бис, тверд, алты, жетпес, сегіз. Инызваны. Алло, пицца. Енді заказ етейін дегем. Аха, қазір дайын болады. Уақыт деген болды. Пицца қашан келді? Келді. Аха, сабамыз. Сабамыз. Пицца келді. Енді қазір ашамыз. Бұнысы нес? Бөп бітті ғой. Анада үлкен. Неге анада кішкентай? Енді не істейміз? Кішкентай. Дәмді. Сен де жейсің бе? Жоқ, жемеймін. Жарайды, өзім ақ жеймін. Несі мынау? Енді не істеймін? Қарным да ашты. Өзім жасайын ба әлде? Давай өзім жасайын. Біреуден сату өзімде не істеймін. Мынау керек, мынау керек. Және де мынау керек. Енді жасаймыз. Онда құямыз, майды саламыз, араластырамыз. Араластырамыз. Оф! Кешір. Так. Так, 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 так. Ой, жетер қалды, жарайды. Ой-ой-ой. Қазір енді жаз құямыз. Осыларда, осындайларды құямыз. Нәнде құлақ жасаймыз. Бұл өте күшті. Ням-ням-ням. О, өте дәмді. Не деген дәмді ет. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Пицца деген осындай болмай ма? Мен сияқты. Тағы да жейм екен. Тағы да жейін атады. Ням-ням-ням-ням-ням. Рахатынай. Бұны сатсам бекен әлде. Я сатайын. Бұландай жасайын. Дәм-ям. Пицца пен. Енді барды шығарымыз керек біз байлықтар. Тарадамыз қазір. Ура! Мәңіз тапсырып еттіңіз, тапсырып еттіңіз, мәңіз. Сау болыңыз. Мәңіз пицца пен. Пицца пен. Так, үйге келдік. Осын бәрін жасау керек енді. Алло, сәлеметсіз бе? Я, осындай, осындай. Алло, пицца пен. Я, осы. Қазір дайын болады. Алло, пицца пен. Қазір дайын болады. Алло, алло, пицца пен. Я, қазір дайын болады. Қазір, осындай. Жақып кеттім ғой. Алло, пицца пен. Аха, қазір қосым. Түк, түңдің, мәңіз. О, ақша. Күшті. Рахатынай. Түңдің. Пицца пен, сабыңыз.
хатна. Алло, пиццабин. Ага. Угу. Жарай, жарай, каздай молат. Угу. Ага. Я саламыз. Ай, жалықтым. Бұған құрал жасау керек деп білді. Осындай, я, осылай. Осындай істейін едім. Алло, пиццабин. Ага. Угу. Я қазір жаным болады. Деп так, вот. Не деген күшті. Енді саламыз. О, бір минуттың ішінде дайын болды ой. Келесін. Пиццабин. Күшті. Деген кеп тұр ғой, бірақ жоқ. Біз күштіміз ғой одан, неге, неге? Ақша деген көп. Бұған тіпті неше түрлі жетеді ғой. Алло, пиццабин. Аға, жарайды. Алло, пиццабин. Угу. Ага. Ага, ага, қазір дайын болады, пока. Неге ол бізден де жаман, біз одан күшті болуымыз керек біз. Пиццабин деп қояды ғой. Енді өзі ғой маған берген. Неге? Звондайық қазір. Дайын. Барлығы да дайын. Ақшадан күшті. Рахат. Күш сомам ғой осылай мен. Деп ба. Алло, пиццабин. Ахам. Қазір әкеп беремін. Қашан келеді? Туф, қашан келеді, а? Тос айырып ма? Келді ғой әйтеуір. Бұқ-бұқ-бұқ дәуірлер немен. Борсықтар. Топан-топан етіп. Алло, пиццабин, мне кеңіз, сақаңызыңыз. Неге? Менікі ең күшті. Сенікінен қарағанда. Неге? Мен өзім берем. Кешіріңіздер. Сенікі өте жаман дедім ғой. Бол, көзің құрт. Мәс саған, керек емес бұндай. Менің көзіме көрінбе. Кешіріңіздер. Ай, ұстаңдар оны. Ұстаймасындай оны. Не істеймін, я десе кіре алмаймын ғой. Не істеймін енді. Қас пицца жес па? Пицца жеңіз деп тұрмай, маңыз деңіз. Ашысынай. Дәмсінай. Қандай күшті сен оларды қалай жасайсың осы? Маған нап тұрсың сен. Менің болшы. Қалай. Сен осылармен жасайсың ба? Сен осылармен жасайды екенсің ғой. Саған 10 000 теңгеден бері
жақсы. Ақша мә. Не жесіз. Мен ба? Пицца. Пицца жеймін.